Nyob zoo lawm, nyob zoo hnub no, hnub no zoo hnub, hmo no zoo hmo, zoo caij zoo nyoog. Ntawm no kuv yog uas tij laug Hmoob Mes Kas tus pheb eb nyob teb chaws Amelikas Xeev Phaus na. Hnub no kuv yog hais tuaj rau nej cov uas niam ntiav neb cab thiab tshwj xeeb tshaj plaws. Kuv yog hais tuaj rau cov me poj nruj poj ntsuam. Hnub no kuv yog hais tuaj rau cov poj niam me cab nyob Nplog teb, hais rau nej cov niam ntiav, hais rau nej hais tias kuv yog tij laug Tshwm Meej. Kuv ntxub ntxub cov poj niam poj nrauj poj ntsuam na. Hnub no kuv yog hais tuaj rau nej cov poj ntsuam poj nrauj uas tsis zoo. Tos kuv hais li no mas vim hais tias tam sim niaj hnub no 90% poj niam Hmoob Mes Kas thiab poj niam Hmoob Nplog, tib co poj niam uas nim no niam ntiav nrauj txiv xwb na. Tshwj xeeb tshaj plaws hais tuaj rau nej cov uas niam ntiav me cab nyob Nplog teb. Kuv hais rau nej hais tias kuv ib txwm tsis nyiam cov poj niam uas, kuv ib txwm tsis nyiam cov poj niam me cab na. Hais rau nej hais tias tam sim niaj hnub no nyob Nplog teb 90% yog cov poj niam uas me cab nrauj txiv xwb os na. Thiab hais rau cov me uas nkauj fa poj nrauj poj ntsuam uas nrauj txiv na, tam sim niaj hnub no 90% mas hais rau nej os, tib co niam ntiav uas poj niam uas tsis tsim txiaj, haus tshuaj nees los mus ua me cab rau ub rau no. Ces hnub no kuv yog tug Tshwm Meej na, hais rau nej cov niam ntiav me cab uas nyiam nyiam sib aim na puas yog? Ces hnub no kuv hais tuaj rau nej hais tias kuv ib txwm ntxub ntxub cov poj niam uas haus luam yeeb na. Qhov ib, haus cawv haus npias haus luam yeeb na, thiab la voos na. Ces hnub no kuv yuav hais tuaj rau nej cov niam ntiav me cab thiab hais rau cov me poj nrauj poj ntsuam. Kuv ntxub cov poj nrauj poj ntsuam uas nrauj txiv thiab cov niam ntiav uas nyiam haus cawv haus npias na, mas kuv tsis nyiam li os na. Thov kom nej cov txiv Hmoob Mes Kas los tseg txoj kev uas pheej mus tham niam ntiav me cab nyob Nplog teb na, thiab pheej xa nyiaj rau lawv na puas yog? Hais rau nej os, kom nej ceev faj tsam ces nej mus ntsib niam ntiav me cab hauv ntxias nej qaug siab rau lawv na. Ces hnub no kuv yuav hais tuaj rau nej cov niam ntiav me cab kom nej xyaum tsim txiaj na mog, tsis txhob mus haus cawv haus npias na mog. Hais rau nej cov niam ntiav me cab kom nej tseg txoj kev uas haus luam yeeb na mog, thiab mus tus txiaj yuav pov na. Mas hais rau nej cov niam ntiav me cab os, kom nej tseg na mog. Ces hnub no kuv yog uas tij laug Hmoob Mes Kas na, kuv cem cov me poj nrauj poj ntsuam uas tsis zoo na. Niaj hnub no cov poj niam uas nrauj txiv es lawv nyob ua ke tej niag pab tej niag pawg na, o, nej mas tsis tsim txiaj lauj. Tam sim niaj hnub no mas kuv mas ntxub cov niag poj niam uas los nyob ua ke es tsis yuav txiv na, muaj txiv nrauj tag los nyob ua ke na. Kuv ntxub kawg na, hais rau nej paub na. Kuv ib txwm tsis nyiam cov niam ntiav uas lawv nyob ua ke tej niag pab nrauj txiv neej no nej paub los. Cov poj niam uas tsis ntshaw txiv neej na, cov poj niam uas tsis xav sib aim los nyob ua ke, los nyob ua ke na. Tam sim hnub no twb muaj poj niam yuav poj niam los ho na. Tam sim niaj hnub no poj niam yog poj niam li os, nej paub lawm. Kuv ntxub cov poj niam uas nrauj txiv. Qhov ib os, kuv ntxub cov me cab niam nriav haus cawv haus npias haus lwm yeeb na mog. Hais rau nej paub li ntawd, kuv tsis nyiam cov poj niam uas nrauj txiv los nyob ua ke tej niag pawg na los haus cawv haus npias na. Kuv tsis nyiam nej Hmoob Nplog na. Hmoob Nplog Hmoob Mes Kas ib yam nkaus. Niaj hnub no coj cov pov xeem poj niam nrauj txiv es los nyob ua ke, tej niag pab es los nyob hauv tsev los haus lwm yeeb haus npias na, nej paub los? Ces hnub no kuv cem nej cov poj nrauj na, poj nrauj poj ntsuam, yog cov nej poj niam phem, nej paub los? Hais ncaj rau nej na, kuv tsis nyiam cov poj niam uas poj nrauj poj ntsuam me cab noj loj noj ntau es los nyob ua ke tej niag pab tej niag tsev, nej paub los? Hmoob Hmoob, li Hmoob ruam, npaj nej os.